Langkicu, langkitang cucu. Waalaikumsalam. Masuaklah, Uni. Sia ko? Eh, iko rumah Imel? Iyo, kok tahu? Ko gurunyo Imel. Oh, silakan masuk. Oh, iyo, buliah masuak, yo? Buliah, buliah. Tapi jan masuak tarompang. Kami siap mapel. Baru, ha. Iyo. Di ma bali tu? Diskon. Salah ni. Kami tutuik, yo. Eh, di ma duduak ajo ko? Ah, duduak di bawah, di lantai duduak. Batanyo ajo duduak. Dari ma Ibu? Oh, manis bana. Iyo, manis lah. Aku pulang baralek, ah. Ibu tu lah tabal. Iyo. Mano kami am lah? Lain dari sisa ketek, Bu. Ado apo kaba tu, Bu? Oh, anak Nida, Imel namonyo kan. Sabananyo indak seperti apo salamo ini kami. Agak madas. Indak pernah masuk-masuk sekolah lai doh. Tapi sekolah sini tarinyo, Bu. Indak ado doh. Ha, ado buktinyo tu mah, caliak lah absennyo, nilai indak ado masuk, cabut-cabut iyo. Ha, tak pandai lo ko bagai geng-geng di balakang apo tu mah, kantin tu mah. Ha, tu nyo cabut situ tu mah. Ko ado rokoknyo, itu tu mah. Sangaik madanyo, baa Uni mandidik anak model tu. Baa, mangkonyo dek madah, mangkonyo ka sekolahan, Bu. Kalau lah cantiak parangai, ndak mungkin lo ka sekolahan tampek Ibu doh. Iyo, parangai Uni mungkin mandidiknyo baa dek. Awak di situ tu nak aja. Bu, anak ko ndak ado yang salah doh, Bu. Caro awak mandidik se sabananyo, Bu, lah. Madah bana nyo. Yo, baa Uni katai anak Uni tu diaja. Bukan awak mangatai, Bu, maaf sabalumnyo, Ibu, ndak ado mangatai Ibu doh, yo, awak ndak ado minta maaf, minta maaf ka Ibu kalau ado mangatai Ibu. Awak tarimo. Jadi caritonyo giko, Bu, ah. Anak awak tu nyo pai sekolah tadi, Bu. Iyo. Tetap nyo pai sekolah kayak urang biaso, pakai baju sekolah, rapi, masuak pai sekolah. Bako bakecek nyo ndak masuak sekolah. Tolong Uni kecek lah Imel tu nyo, ndak nampak-nampaknyo di sekolah doh. Awak wali kelas inyo, urang ka ujian lah ni. Dek, ndak mungkin anak ambo kayak gitu doh, Bu. Ndak mungkin. Uni tanyo bana lah, inyo ndak mungkin awak baduto doh. Dek, ndak mungkin. Dek awak doh. Dek, ndak mungkin nyo model itu doh, Bu, ah. Iyo lah model itu ni. Dek, Uni ko ndak picayo baa ko gurunyo awak, ha. Pai sekolah, nyo biaso-biaso tu. Ibu berarti yang salah mandidik anak awak tu, Bu. Awak dek anak awak madah mangko ka sekolahan. Ko dah usah sekolahan Ibu lah. Bialah awak aja di situ. Di ma awak, bialah awak kalua jadi guru deh, ndak takao dek awak tu. Anak Uni surang tu apo parangai. Astagfirullahalazim. Ndak takao dek awak tu, Uni, ah. Uni kalua tu lah, anak Uni tu awak dah kalua. Eh, kok gitu, Bu? Dek anak awak madah mangko ka sekolahan gitu, ha. Ko ndak aja lah urang beasiswa nyo main goreng di jalan tu. Mungkin Uni agiah inyo apo nak kebebasan, mangkonyo inyo madah. Ya Allah. Ndak ado nyo kayak gitu doh, Bu. Ndak ado ambo agiah nyo kebebasan doh. Inyo satiok pulang sakolah, satiok pulang sakolah, nyo di rumah sajo, ha. Anak rumahan Imel? Iyo. Mano buktinyo Imel tu? Inyo masih sakolah. Gurunyo di siko, di sakolah. Iyo. Rancak parangainyo tu. Kan inyo masih jam 2, Bu. Berarti ibu yang nak masuak ko. Eh, awak masuak. Ibu yang nak cabut. Indak, aku dah. Bu, urang pai baralek tu, Bu, pulang sakolah. Ibu bangun. Eh, urang makan siang dulu, makan siang dulu kan, buliah fit maaja anak-anak gitu. Nah, samba baraleknyo masih angek-angek yo, Bu, yo. Kalau sore itu habisnyo. Ndak, Bu. Basi. Masa yo anak kamu itu parangainyo dek Ibu? Emang kenyataan ndak baduto ge ambo doh, ha. Ambo gurunyo lah panek. Kawan-kawannyo batanyo, tapi ndak tahu doh. Nyo dek apo sabananyo ko mah, Bu? Rindu yo apanyo. Nenek. Oh, kok rindu jo papanyo? Iyo, Bu, apanyo payu kapa, Bu, gitu, ha. Payu berarti tu. Ndak, apanyo tukang tarik-tarik tali kapa gitu, rasonyo, Bu. Tu ndak pulang-pulang doh manarik. Ndak pulang-pulang doh, Bu. Tu ka ma berarti tu? Tertetes aia mato tigo butir aja, Bu. Tampuang, Bu. Ayo mambuek anak awak kayak gitu, Bu. Tak tahu awak doh, awak batanyo ka ibu awak datang dari tampek baralek dajon, dek ndak tahu dari rumah Imel dakek-dakek siko, rumah dajon. Awak baru pulang baralek ko, Bu, ah. Dari mano suaro awak? Oh, ibu yang pakai jilbab. Ih, ndak rancak ko. Oh, yang manis tadi, yo. Oh, iyo, iyo, iyo. Awak amanyo rancak kiro gapuak. Wak kiro. Iyo, kayak ikolah kehidupan kami di siko, Bu. Bu, ndak usah se minum yo, Bu, yo. Aia siko kariang. Sangaik kasek. Itu pulo ibu siko pandai dia, iyo. Ah, minum lah, Bu, minum lah. Minum lah, minum lah. Cek baduo ko. Maksudnya? Tak siap tadi ko? Eh, iyo, tak ibu tu dulu, Bu. Abih manang. Abih manang, Bu, berang-berang anak urang iyo, urang. Deh, tu baa caritonyo, Bu? Yo, model tu lah, email anak ibu tu, sabana indak saketek alah, parangai kini tu. Oh, dikecek guru nyo ndak mandanga doh. Hah? Masa iyo, Bu? Email tu anak yang juara loh, Bu, ranking tadi, Bu, sekolah. Sia ranking? Yo, aduh, ayo. Aku aja tadi, Bu, juara tigo. Ndak pernah, Pak, misinyo juara tigo, email tu tadi, yo, tigo terakhir, yo. Ya Allah, ibu asli gurunyo. Iya, asli guru, apa, NPWP, NPWP. Awak nan apa? Apa ibu, Bu? Ndak. Mangkonyo, Bu, kalau sabalum ibu pai batamu ka rumah urang, bali aia minum dari lua dulu, baru minum. Dak aia kami lah, Bu, bali minum. Kan ibu dak payah aia kini ko, ha? Mambayar aia se kami kini bara dek ibu ko. Oh, ibu lamo-lamo se minum kamari. Ibu lah batamu kamari, manyusul minum lo, Ibu. Banyak bana kami, Ibu. Iko lah rumah kami keadaannyo, Bu, dah rapek sabagai alah, Ibu. Iyo, ndak salah doh, iyo, salah rapek saketek doh. Betul, Wan. Ayo, bantu kami lagi, Bu. Pokoknyo kami, Bu, samo kami baralek tadi, Bu, ah. Pas muka sadonyo, yo. Alah, tahuan di rumah, apalagi ado, picau itu, eh. Lamak bana picau itu. Oh, lamak bana. Tu baa kalanjutannyo kini ko doh, Bu? Ibu tanyo bana anak ibu dulu, ha. Awak nak lah panek awak ngurus inyo, se kepala sekolah ka awak berang, baa ko nak urus anak, lai awak urus anak tu. Induaknyo tiangnyo lai kan? Ha, didikan dari induaknyo, Bu. Iyo, nan di sekolah tu segitu, dapek pelajarannyo, matematik, bahasa Indonesia, bahasa Inggris, ha. Ya Allah, Bu, ajanyo di rumah ko mah, Bu. Baa sih, Bu? Ibu tu ndak tahu caro mandidik anak, usah buek jadi anak, baranti sajo buek jadi guru lai. Baa lo kok mandidik. Eh, baa kok model tu ibu, Pak? Penggembala sapi, Bu, eh. Eh, baa lo ibu model tu, anak ibu yang basalah, anak awak yang basalahan doh. Aku lah barang kosok kamari ko lah, iyo nak dapek minyak lah habis. Ndak model tu si Imel tu salah, pokoknyo anaknyo santiang, anaknyo patuh, anaknyo rajin. Halaman rumah tu sih, Ibu, ha, barasiah. Oh, berarti giko, Bu. Piriang, Ibu, di rumah ko di belakang tu barasiah, Ibu. Banyak pacah. Barasiah deh. Barasiah, seru. Pasti lah ada cak lah. Iyo, pun dah bapiriang di situ, Bu. Model tu, Bu, anaknyo patuh, ado suruah nyuci piriang, cuci piriang. Cuci sadonyo. Cuci piriang. Disuruah nyuci baju, nyo pai laundry baju. Deh, deh, deh. Gampang sih anaknyo, nyo ndak bisa. Mudah kok mandidik. Caro ibu yang salah sabananyo, Bu. Yang salah, yang salah, yang salah, yang salah. Hei, kau!